mivhigo ya mafhungo a khothe na Felicia Mudau. Madekwana vhuḓi kha Belren News u tevhela muvhigo wa khothe wa tshipentshela nga mpho Felicia Mudau hune kha ri thoma ngo lavhelesa khothe ya madzhisiṱiraṱa wa Tzaneen yo fhirisela phanḓa mulandu wa muhumbulelwa ambane mugwevho vhahumbulelwa vhavhili ane muthihi kha ḓivha nga fhasi ya ndango ya vhabebi vha khou ṱumanywa na burawu ḽa tshiṱuhu ḽa ufisi wa muthu wa tshifumakadzini ngo fhiraho vhuponi ha Biyabaka ḽa Nzhelele. Muhumbulelwa muthihi ane ndi ambani mugwevho o ḓivhonadza khothe mulovha nga Ḽavhuraru mashudu mavhi mulandu wawe ongo kono dzhena nga ṅwambo wa uri mme a muimeleli wa muhumbulelwa vho ri sia shangoni hone zwa ita uri mulandu u fukiselwa phanḓa u ya kha ḽa 21 Shundunthule uno ṅwaha. Ri bvela phanḓa nga u lavhelesa vha muhasho wa vhutshutshisi ha lushaka NPA vho ṱanganedza tshigwevho tsha u dzula dzhenelwa vhutshilo hoṱhe tshe tsha ṋewa nga khothe ya dzingu ya Giyani kha munna wa miṅwaha ya 24 nge a wanala mulandu wa u tshipa ṅwananyana wa musidzana vha na miṅwaha ya 15. Hugo Forofi o dovha hafhu a gwevhiwa miṅwedzi mina e dzhele nga mulandu wa vhufhura. Dzina ḽawe a ḽo ngo bvisiwa u itela u tsireledza mupondiwa. Khothe yo dovha hafhu ya ledza uri a ngo tea u dovha hafhu a vha na tshigidi nahone dzina ḽawe ḽi ṅwaliwe kha redzhisiṱara khulwane ya lushaka ya vhutshinyi ha zwa vhudzekani. Zwaralo vhuṱanzi u sumbedzisa uri o kokodzela mupondiwa hayani ha hawe a mu tshipereniki a fhedzisela a mutswela na founu zwi khou khotsesa nga muvhigo wa zwa mishonga ya G88. Mutshutshisi o ombedzela uri mulandu uyu ndi muhulwane vhukuma nahone a huna tsho no vha thithisa u sa mugwevha ri tshi khou lavhelesa mupondiwa. Zworalo vharangaphanḓa vha NPA vho dovha hafhu vha khwaṱhisa u ḓikumedzela tshoṱhe ha u lwa na khakhathi dza zwa vhudzekani. Zwinzhi kha ri pfhi musi vho Mashudu Malapadzhangi vha tshi bvisela khagala zwi tevhelaho. Vhatshutshisi vha khou ṱanganedza tshigwevho tsho ṋekedzwaho tsha vhutshilo hoṱhe nga khothe ya vunḓu ya Giyani kha munna wa miṅwaha ya 24 wa fhaḽa Dzengedzengi we a vha o livhana na mulandu wa u tshipa ṅwananyana wa miṅwaha ya 15. Ndi hono guma muvhigo wa tshipentshela wa khothe ri ḓo dovha hafhu ri ṱangana tshifhinga tshi ḓaho wa ri lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vhaendedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vhaendedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service, no place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vha nga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai vha songo tsha ṱwa vha tshi renga nga ṱhoho lini. Belren Brands i hanefha tsini na vhone ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belren Brands ndi vha hadzimisa masheleni vho ḓiṅwaliselaho. Are you a survivalist entrepreneur in the Vemba district? Belren Brands is here to back your hustle. Get a loan from just 500 rands up to 4,000 rands designed to grow your business. All you need is 6 months of bank statements, 6 months of sales records, your South African ID, and proof of residence. Apply today on WhatsApp 07201958843. Belren Brands, empowering entrepreneurs, building communities. Terms and conditions apply.